kaikki meist kaasu ei saa. Lettimme siis kähkumiks odottaa. Anna mulle anteeksi ja kyllä käsis. Anteeksi sulle antaa voi minäkin. Tyynis tyhjäs kukki meist kaasu ei saa. Lettimme siis kähkumiks odottaa. Ja nüüd kallid pidulised on aeg tutvustada teile ka täna õhtust peaesinejat, kelleks on orkester Rabarber. Koosseisus basskitar, rütmikitar, soologitar ja orkestri vokaalsolist Raba Sakust. Ja klaveril saadab Wolf Sakust. Aga lisaks sellele on teil täna harukordne võimalus saada professionaalset nõuannet oma tervise küsimustes, sest täna on meil külas ka vabariikliku naha- ja jalatsihaiguste dispanseri sümptomaatilise diagnostika laboratooriumi juhataja Dr. Raba. Esined Võstupajat üleliidulise Vladimir Ilitš Lenini nimelise Võsapetsi laulukonkursi laureaat Urki Sakust. Kui jalas kukub ära viile saapavaar, tööd ei leia kusagil. Rahaline seis ei ole kaugel klaar, elu läheb edasi. Viile taara tuleb kokku korjata, ehk see hoiab elu sees. Kohe võtled kedagi siin orjata, tuleb olla vapper mees. Hei, hei, Võsapets, tule appi päästa meid. Kui me jalas kukub viimne kets, elus kaob ka viimne neid. Võsapets, sa aita meid. Ja taas on saabunud üks küsimus doktor Rabale. Piduline OP kurdab, et aastaid tagasi juhtunud insidendi tõttu tantsupõrandal ei julgeda enam tantsima minna. Samas niisama passimine väsitab isegi rohkem kui tantsukeerutamine. Ning on hakanud ilmnema teatud kurnatuse märke. Kuidas seda kommenteerite, doktor? See on väga hea küsimus. See on ülekoormussündroom. See on sagedased peavalud, närvilisus, südame pekslemine koos südame vaevustega. Väsimus, häired seksuaalfunktsioonides ja reaktiivne depressioon. Minu soovitus, anna minna tantsukingadele. Iga peas, igav teadus ja unusta kool. Onurga peal, ootan siin, Mari, Mari. Ja nüüd on ka saabunud küsimus doktor Rabale. Piduline M kurdab, et sobiva tantsupartneri leidmiseks tuleb talle eelnevalt suhteliselt suur kogus alkoholi manustada. Enamikul juhtudel lõpeb pidu ennem, kui vajalik konditsioon on saavutatud ning viimasel ajal on esinenud teatud kurnatuse märke. Kuidas seda kommenteerite, doktor? Isenesest on väga hea, et inimene tantsida tahab. Kuid see pisikene viga, see pisikene viina viga võib kasvada süvenend alkoholismiks. Aga mis on siis süvenend alkoholism? Töövõime langus, tülid perekonnas, hilinenud ejakulatsioon ja mitmesugused vereringsoonkonna haigused esineb ka ebakindlus tuleviku ees. Siis kui meri oleks õlu, saaksin ma delfiiniks kauniks. Kui meeri muutuks viinaks, hakkaksin ma palve laevaks, hakkaksin ma palve laevaks.
Hypertoonik tahtis tõusta haiglavoodist kähku püsti, aga valvõõde pakkus kohe rahustavat süsti. Ja ta mainis, oled olnud suitsumees ja alkoholik. Eks sul praegu silmeeski suitsupakk ja väike pooli? Aina rokkabili rütmis aeg mööda läheb. Ja kui ma rokki, löövad rütmi käed. Kellele ei meeldi minu rokkisti. Võib pista näpud kõrva ja teha ruttu minekud siit. Võib pista näpud kõrva ja teha ruttu minekud siit. Võib pista näpud kõrva ja teha ruttu minekud siit.